Alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Fura Rohingya bái boinain, baf báiyain, ze decót asó, fottí zone fúinno. Allar nobi Makkattún Modina ebbar sófor óilde, añárattún Rohingyattún fottí bar bar sófor ówa no foribó. Yá sófor óilde hín añáttu guná óibar lager. Añárattú nizor hókolla nize Arkanot tíai táa foittó. Tíai no tákile no táki, aró eçé ARSA-r luk asé de yían, Bormar ezen dalal asé de yían no zani. Yíanolla agiyé de noóile no aitám. Tóile aññí Háñsuime Alla dile, yá hoçé bóle Arkanot zaibólla, Bormat zaibólla, leis lor, aññí leis age dir. Leis age dir de kiyólla hoilé, añár dec kiyé sádin gorí no dibó, Arkan dec kiyé Rohingya sádin gorí no dibó, Rohingyar dec Rohingyare. Rohingya tó decór bukur bútore tái, kélai kélai, kélai kélai, kélai kélai decór hók luwa foribó. Eçé táile beci cóndor asé, zur gorér, ARSA zur gorér, Rohingya beci hóti ói zargói, yíanolla aññí refathi sóir, añáre kúlasa bábe tuáñra ezazot do. Tóile aññí diyan zinis saiyúm, Rohingya théransa, Zatisinghottú attú óibi. Diyan zinis hátolloi faraiyúm, Alla fara báile. Aññí leis dir, alhamdulillah, Alla dua goró. Ar iín Allaye buzíbo. Añár Rohingyar ARSA-r nozuwane kélaibó.